kethou se kecü rühie, sikecü mhasi we teigeinu vor mo, derei kijü hau nu vie zo. Sü u chü phou mu terhuo kesuo kitsa nunu zo. Mia vie mehoukecü mu u thuo u zazhü kele keba ra kevükecü mu mha kesuo nei bayacü la. Derei peso geinu kevor mhasiu we therieu mesa, süsiu kezekevi, u zo kevi, kedie zelie kerü, mia ngumezhie mu mhatho kevi kra phicü. U nei si kreikecü morei ketherakecü saya mo, siro kezeviyakezhako kezevi di kemiatho siu lishüya. Pezie. Tei mu kejü chükeshüu, hie Kepenuopfü, hie chü hie rheikeshüu, hie pelhoukeshüu mu hie seketuou. Thiedzü ketuou, tsiedo rei ketuou mu thiesie tuo zoketuou. No hie ze si vor, tsie rei hie ze ba mu vorketuo teiko rei, kijü nu keba chie hie ze tuotuo, süsie hie kijü hu cieta ro, hie vor di n ze batatuo. Siedze kemerü pete n gei ba, tsie kijü hanu lhoukevor mia ze, kevi shierei, mha kere shierei, u kenei shierei, u nei kemo shierei, keperhiekecü, süko se dzükecü peteko nunu hie ze tuo di hie chathaya, hie chatha vo zotuo. N theja hakoha la nu, n kekuo mu n kemiatho hako la nu n tsheya, n pezie. N kedietho rüdi rülie kemo hakoha la nu, hieko tsiedo rei, thethe thu rei pie n tsü mu n rüsuo zo we. Tsiedo hieko rüsuo, therie n thela ketso, no meza mezhüshü, jashü, khrüshü, sidi pete bu n kemedo kemhie, n kemerü kemhie di thenu khapie n rüsuolie mu n tsücie. Hieko rüsuo pete meza mezhüshü khrieshücie. Hieko ketshe rüsuo, kethezie rüsuo pie n tsünyüya derei hieko thachü. Süla hieko chü pekuoshü di hieko bu nu ketho mu Ruopfü nu rüsuo mu n tshe, mu hieko mhatho peteko bu n za chü kemeyiekelie chüliecie. N kedi n kemiatho chü pezha pechaketuo no hieko geinu merüya. N kemerü süu se tsi parketuo la hieko dojü keseshücie. N kituo Reverend Zakibinyü ler thate we, no puo khrü ze vor, no puo nou chüshü, no ja puo tsüshü ba, n pezie. Tsiedo puo se thalie di, puo mengulie di, puo rüguolie di, no japie puo ketsü theja dieko pie n kehou ba chüshücie. Hieko mia puopuo kecü n za pu chüketuo peteko khrieshücie. Hieko cie n ketho kerhei die kezha liete, phrü kezha shüte, tsügei jashü, rünyü kebako tsügei jashücie. Hieko rhei tuoi di kijü kedie nu, tsiedo kepelemia kehou kengu keba peteko n theja ngutuo. Kitiekinu rüsuo keba peteko n theja ngutuo. Hieko süko la hieko neiya, süko la n tsheya, n pezie. Thie kerüli tei hau nu teisozha kri chü pekreipie keba hauha, hieko la vi we, themia kehoupuo bu rei u kerei se teisozha hau chü kemesa pie, se kemesa pie, n ze kerüchü kenou pu mu kenou ba kenou sikelie chüliecie. Tsiedo huomia thachü mezhie di vor kepekro mote me, kechüki nu me, kediki nu me, ngumezhie di, Khrista kitate ketuo peteko, chü pekuoshü ngumezhieshü japie tsüshücie. Jisu za nu mhako chashüwe. Amen. Tsie puotei puo pie kepethau Khrie pie nyü tsüshütuo. Puo puotei se kawa sie uko kehou kitsa nu kepesi morokesuo, uri puotei se lervi. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, tsiedo puo rüsuotuo di lerkebako pete kelhou shüyawe. A tsiedo puotei kekrü puo setuo di share thaliete. Hieko ndu mia kro puo kehouki nu kese shü mu hieko kerüchü vo di puotei rei huo menuo za zümia, derei tsiedo ha bahurei uko pastor chükevor pastor Neivi la keze kethezie rübei Kepenuopfü tsüshü mu keze puo kikru la rei, puo kekhriemiako la rei, puotei huo se shü ro u neikecü sü keva phrakelie la, a tsiedo share di puotei sü setuo thate. Pastor Neivi la kehoupuo shierei cha vor mu Kepenuopfü uko kecha rei kelashü siro puotei tuoki puo bu puo dzie nu rülite. Sizo shierei puo uko donu liethomia kevimia puo, puo zha kevimia puo chü vor di Niepuu dzie nu rüliketa ha uko puotei keduo puorei se di puo kelhou la rei, puo mhatho la rei Kepenuopfü thezie shü rei vi nhie kecü kemengu süsü u dzüki mu u kele nu ba si baketa süsü kepu vo di a tsiedo share thaho. Mu a puo dze keduo puo sa pushütuo, mu uko kehoupuo shierei süko rei rükra di se Kepenuopfü thezie shü rei vi. Puo siezatie puo kekhriemia kekra, puo nuonuoko, puo tsunuoko khawa di puo rülite. Leshütuo liro puo kelhou puo puo kevitho-u se di Niepuu lie chü mu u kehou rüko rükhie se vor puo thela tsokeshü puotei tsikelie ha la kidepuorei Ukepenuopfü pezie shi. Puo teicie 64 ki puo lhouliekecü süsü uko pete rei si ba. Puo December zha 1, hau khrü zha 1 nhie Niepuu dzie nu rülite. Puo kimia, puo kekhriethopfü, puo nukeliethopfü, thekhrü 6 ki puo voketa ki Niepuu dzie nu rülite. Mu themia kelhou nu leshü liro, puo kechükenyü mho geinu rei puo haikecü puo ler puo ze kesekecü kidepuorei themia kelhou nu rünu mo shi mu puo nou kemezhie bate shikecü rei pu so morei süko sü le di u nou mezhie we, derei Niepuu program süsü uko miapuorei vaciekeliepfü mo, mu Niepuu hako geinu rei uko pete rüchü mu jashükecü pele. Puo teicie 1984 cie sorkari kam puo chü ba di sü khawa khrie mo di khawa di puo uko missionary keriethomia puo chü di Pungro nu vo teicie 1986 teicie 3 mese ki puo, puo Niepuu lie nu mhachü, puo kishükiya rei chülie di puo kekramia die nu puo honeymoon nu shia, puo sü teiu vo Pungro nunu uko missionary chü di Niepuu lie chüwe. Mha kidepuo chülie shi mu themia tsünu kelhouko la Niepuu kidepuo jashü shi, uko sitsi tso mo, derei Niepuu puo geinu ja phipie puo kepelemiako mu pelemia, pelekemomiako pete tsü phishükecü a pele. Hau sie puo bu la uko kitiekinu vor di home missionary uko kehou nu teicie puo mese puo chü. Sitha di puo teicie 1987 nunu vo 94 ketso teicie 7 ki puo puo bu uko assistant pastor chü vor. Sitha di teicie 1995 nunu vo teicie 2003 ketso teicie 9 ki puo puo bu uko associate pastor chü. Siro sitha di puo bu teicie 2004 nunu vor thela ketso teicie 2018 teicie 15 ki puo uko pastor chü vorwe. Sidi uko kehou nu thezho rhüpie kezhü medzi di puo puotei tsilie sidi puo kehou lietho nunu lata. Derei puothuo lata zo shierei puo Niepuu puo khrie mu Niepuu japie puo ketsü thenu kenyü mu zhapu kechü nu puo chüliekevi pete nu puo rhie puo hie chü puo nei sie di uko donu lhoushükecü mu zhapu chükeshü süko la rei Kepenuopfü pezie we. Le votuo liro, a hanie keze kepenuo se di, Niepuu a puo siemedzi di, puo peza chü di, hienie Niepuu lie nu rei missionary mhathoko nu puo ze kecüdu di mhachü vorkecü, puo mha pete nu puo nou mese mu puo nei se di, bahurei rüve rüvü chü puo nyie mo zo, puo u kehou nu Niepuu zhapukecü nu puo zha kevi semia puo chü we. Puo kelhou mehokeshü ki, puo Niepuu die rei se kezalieya. Mia hü seshüya, mia rüchü seshüya. Uko pete rei si, puo die kekreikecü kekra rei mia die rei si mhalie di, mia die nu rei mia ze kerüchü di, mia ze kepekrokecüko nu rei, süko nu rei, mha kekra nu, süko sü ngushü di u ngo se baya, mu süko nunu Niepuu ja phipie u kehou rei tsü we. Thie u donu u kekhriemia puo, mu u liethomia puo, Niepuu dzie nu rüliketa hauha leshü di rünu mo. Derei puo puo zha kevimia puo chü, puo nieko mia kekra, uko mia kekra nu va pemeshü, puo chü seshü di, teicie 65 lhoukeshü tei hau nu, teicie 36 ki puo Niepuu lietho chü. Mu lekeshü ki puo puo kevitho pete pie Niepuu lie chüshü di Niepuu dzie nu rülite. Thie uko donu u kekhriemia puo mu u pastor puo Niepuu dzie nu rülita zo shierei, puo sietsatie puo mhathoko mu puo kelhou leshü di, rükrashü di, Ukepenuopfü thezie ba we. Kepenuopfü bu ja lapie Khedi Baptist kehou nu hanu ha lashü di, pastor Neivi kemhiekecü, kezie kezha puo pethe pelhou lapie uko tsü lashü, missionary themia puo pethe pelhou pie uko donu lashüshü. Tsiu, Niepuu lietho kevimia puo, puo sünu pethe pelhou lapie u tsüciekecü Kepenuopfü ki u mezhie melou rei nyü. Mu kepu sie pu rei, tsiedo uko puotei hau ze di, puo u donu Niepuu zhapu chü kepevi phikeshü, uko yashü, uko chathashü, uko rüguokeshü themia hauha la kethezie pie Kepenuopfü tsüshünyü di sü share thaliete. Kepu sie pu rei mu, uko puo puo sietsatie puo nuonuoko, puo kekhriemiako, puo tsunuoko, mia kekra vawa di khawa di puo Niepuu dzie nu rülite. Mu süla uko süko la rei chatuo. Sitsüla keze cie peteko keze kenu rhe di, kethezie rei pie Niepuu tsüshü mu puo sietsatie kebako la Kepenuopfü ki uko mezhie meloshü mu Niepuu bu puo kemhiekecümia puo ketse lapie pethe pelhou pie uko donu shücie zü kemengu sü se di uko keze mechü kecha chülietuo we. A Niepuu, a Jihova, no hieko donu rheituo, mu no hieko donu mha kezha chükeshüko la kethezie pie n tsüya we. Hei, a Niepuu, a Jihova, no ngumezhie di, thie teisozha bavüdo puoma kere puo pie hieko tsüshü di, hieko donu hieko kekhriemia puo, hieko pastor Neivi Zolie, puo bu puotei kevithoko, puo khriesa teiko mu puo kevithoko se di, n chatho chalie chü mu hie kehou rüguo rükhie thekero ria se vor di, n dzie nu rüliketako la hie kethezie pie n tsüya we. A Niepuu, a Jihova, no ngumezhie di, puo khruoshü, puo ngumezhieshü di, puo bu puo kevithou se di n zhapu chü kevorko la hieko kethezie pie n tsü bu Niepuu hieko n ki hieko mezhie meloya. No hieko donunu kezie kezha puo süsü zeliete derei, no puo sünu mia puo ketse lashücie, puo sünu mia puo pethe pelhoushücie, puo sünu mia puo pekru la pie hieko tsücie. No puo se di mha kezha chü vor, hieko donu themia kekra bu nu luolie, themia kekra bu neilie, themia kekra bu Jisu Khrista silie di, puo n dzie nu rüliketa kelhou hauha, hieko la thakie kezhathou zo, mu puo kevithou se di n zhapu chükeshüko la kethezie pie n tsü mu, o Niepuu n za bu zapu zayie chüliecie. Puo kijü nu rüveu tsilie di n dzie nu rüli bate, puo nei bate. Derei Niepuu, hieko puo siezadie kebako, puo nuonuoko shierei, puo tsunuoko shierei, puo kekhriemia kehoupuo shierei, no japie tsü di, hieko bu hieko nu luolie, mu hieko bu hieko nei lalie, hieko nu mvü lalie di, Niepuu keze kere di n zapu chü vocie. Kekhrie Niepuu, kemesatho Niepuu, puotei kevi pie hieko tsü mu, hieko bu hieko pastor Neivi la kethezie pie n tsüliekevi tei hau la n pezie we. Puo kelhou la n pezie we Niepuu, puo mhathoko la n pezie we Niepuu. A Niepuu, hieko bu n theja va jo mo di keze kepekro keba la n pezie we. No japie hie Khedi Baptist kehou nu lashücie. Hieko kekhriemia puo hieko ze kekhote. Derei puo mhathoko bu n zapu kechü kelhou la hieko kethezie pie n tsü. N za bu zapu zayie chüliecie. A Niepuu, no n kedi chü vorliecie. Hieko donu ba di no chiedo rei japie hieko ketsü la n pezie we. A Niepuu, no hieko bu hieko süsüta hie, hieko chamezhieta hie derei kelhou hau, themia hau kelhou la hieko bu n thezie si tuolie mu, hieko liethomiako kehoupuo kelhou la rei hieko bu n thezie si tuoliecie Niepuu. No chiedo japie hieko ketsü kemhie vorkezhü teiko nu rei japie hieko tsü sa di hieko bu kenou rhe nu puo chü di n za chü kemeyie sü n za chü pezhashücie. Thele themia kele kemedo süko sü chüpie hieko therwa di, n kele kemedoko pie hie kehou nu khashü mu hie tsüphrü pete chücie di kethezie se di Jisu za nu kekhrie Niepuu n ki a mezhie melou pie we. Amen. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se nieko pete kelushüya. Mhaca die se di kepesishütuo. Mhaca kerieu, kemesa kiya chülie di tsiedo pie Niepuu zha kerüsuo kerietho chükeba, Doctor mu Eno Kezhawetuo Michio, Eno mu Enoli Khrielakuolie Sote, Eno mu Enoli Kezhalietuo Khezhie, Eno mu Enoli Khrieketuzo Kesizhie, u kehou sünu kenei se nieko pete zelie we kecü se pesiya. Nieko vor ba ro nieko pezie rei nieko ba nu sie tha di mechü bu nieko ngushütuo mo. Kenei nu cie dashü rei vi, nieko pezie balalie rei vi. Mhaca kenieu, Rüde zha 16 nhie u kehou tsüphrümia se kemesa kiya chütuo zhie. Kekhrieselie Khezhie, Reverend Viwelie Khezhie nuou, ba 12 ki nko kehouki nunu puo kiya chütuo. Süsie Namsai nu missionary chükebau, Vizovolie Khromo, late Zanuonio Khromo nuou, ba 2 di puotie ki nko kehouki nunu puo kiya chütuo. Süsie Kelhouneizo Kire, Eno Viliehu Kire nuou, CRC phe kerükrie ra nu puo kiya chütuo, kecha nu kikru hako va rükra bacie. Mhaca seu liro, kenei Christmas mu teicie kesa kehouchie se par bate süla, nieko pete bu nie ya pielie nukecü se pesiya. Siro uko chithie Christmas mu teicie kesa hau nu le di Decal Sikhazu ground nunu mechüu kehouketuo rei se pesishüya. Mhaca dieu liro, thie kehou kenieu nu Reverend Kevimese Suohu, Pastor Naga Bazar Baptist kehou, Niepuu die se kezashütuo. Vorketuo Niepuu zha nhie, Eno Kehovi, Travelling Pastor cum Field Secretary JBCC, kehou kerieu nu Niepuu die se kezashü, mu kehou kenieu nu Reverend Vitsavor Krose, Director ABCC TK bu Niepuu die kezashütuo. Mhatho hako la rei cha ba mu vor Niepuu zapu nu, Niepuu rüsuo mu puo zapu chü phrecie kecü se peteko kieshüya, nieko pezie. Tsie ketso zhapu chü vorkelie, hako la kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya. U mese nu zhapu chükeshü pete pezie we. Uko kepesikecü mhie di, kepesikeshü mhie di, Reverend Zakiebinyü, Pastor, Jotsoma Baptist Church, puo tsiedo vor di uko donu balie, puo Niepuu die se kezashütuo di vor uko ze baliete, Ukepenuopfü bu puo khruohishü, sidi uko bu puo zhapu chükeshü geinu, kepele nu rei uko chü penyilie, mu mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü bu uko chathashü di, uko bu uko kelhou puo mhodzü nu lieliekeshü puo chülieketuo. Tsiedo rei Ukepenuopfü bu u die kepu rei khruohishü, mu uko pete rei khruohishücie cü, sü se di Ukepenuopfü ki mezhie meloya. Tsie puotei khapie Reverend Zakiebinyü, Pastor, tsüshüwatuo. Therie nu, thetse therhu zapuzayie pete pie kekuo kerükrietho Ukepenuopfü tsüshüya. Siro puotei kezha kerükrü hau, tsiedo teiso Niepuu zha hanu vor di nieko ze kerüsuo nu kekrothokelie chülie mu, zhapu chüliekevi puotei kerükrü puorei pie a tsükeshü la, a süsü le pezha se di a nunu Kepenuopfü thezie mu a kenei süsü se di pesi sashüzhie. Siro kenei Christmas vorkecü mu Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di u kehou hanu tsüphrü pete kelushüya. Kerükrü kenei puo, tsiedo u kelhou keselie di vor Niepuu kerüsuo nu theja pie keba kikru hako la rei u nei rükrükecü pesishüzhie we. A diebo nu leketa mhodzü, kehou hauha a kele ki mu u melou nu ketuo süsü, u la, u kehou haki, u Angami kehouko mo di puo khie puo mhu tribe kekreikecü, hakhie hamhu keba pete la rei thechü metsokecü, u Jerusalem kemhiekecü thechü puo kecü süsü leya we mu süsü thedzütho nu u nou u rüchükecü puo. Uko teicie 1985 ki Kohima Field Centenary teicie 100 nyi. Mu tsüki u khriesa, u dzüku kemotho ki puo ba di sie, dielie chü di kehouko nu dielieu se petsokecü, sidi rehui phikecü tei rei chü mu, uko association thetha, haki hanu, Kewhira haki hanu sede di tsie, sükezie rei par, eta isi mo de sidi keze thenyi nyikecü tei puo chü. Kepenuopfüe thiedzü nu haki hapie thechü metso kezha se puo chü di Niepuu theja bu ba di sünunu keyie prakecü dieliekevi kezakecü metso puo. Ruopfü kitsatie kelakelie Kepenuopfü ze kemewikecü thechü metso puo chüshü, süsie rei mhasi thechü metso puo keseshü. Thiedzü u dzüriemiako kepu morei u rei u sie sikecü tei sükisü leshüki tsa phi, mu leshüki ke high school gei, tsie Rüzhükhrie High School tsü gei siate leshüki ba zo mo si, mu hake hanu mhasi kerieko pete u sede u bode puo chü di mhasikelie Kepenuopfüe mha süko sü pete keseshü zo. Missionarymia pemho pemhi medo metsa kemo süko sü kekramia vor di uko ki dieliekevi zhapu chüshü. Süko Kepenuopfü mhasi, Kepenuopfü mharhü se di vor haki hanu thu se di thechü kevitho ra kedapie se di nko mission center chü, uko mission le chü di mhachü parkecü, süko sü le pezha morosuo mu we süko sü le tsolie morei mha kekra le shüliro Kepenuopfü theja thechü puo chüshükecü puo mharhü süsü rükra baya we. Aomia tsie Impur nu chü ketherhu mu le pezha se di sie vokecümia theja ngulieya. Isikecü Kepenuopfü zhapu mhathoko se zhapu chü. kecü süko sü pu ba di siya. Thie u ABCC krodi kehou, kehoukecü morei kehou kezha houzha kehoukecü nu, va do mhara cü kezhü mhielie motakecü, nhicuko, khriesarüko cü kezhü rhiu le tuolie motalie vi derei, mha kesia so ketsokecü nu puo rhei tuo süha, chükecü nu huoyo, u nou kethego tsolie motakecü kro puorei leya, bahurei krodi kehou kemhiekecüko nu, u Khedi kehoue, puotou puo tsü kro puo, puota kro puo chüliro u nou khrükhriekuokecü, sikecü kro puorei leya, süla a kele süko sü se di, kedipuo leya shi süsü, kepushüzhie. Mu ABCC nu puotei kevi huo ngulie di, mhatho kezha morei thepie huo mechülie chünu di, puotei kevi ngukelie ki, ler di u Khedi kehou krüta kevi kro puo ze kezie se di mhachükecü tei nyi phi. Mu mha kezha chü vorkecü nu keze kezie se di mhachükelie hau nu u nou khrükhrie se mu u thepfu nyi di mhachüyakecü süsü, chü vorzhie we, tsierei keze di mha kezha huo chüzhü zo. Süla u neikecü süsü se di, kepushü mu hau la Ukepenuopfü thezieya, hau la u kehou hau thezieya. Tsie uko puotei keba 15 tazhie mu a sidi Niepuu n dieu kezakecü nu letatuo. Niepuu pfhü kevor pete puo theja ngulieya. Mu Niepuu pfhü kevor puo rüsuokecü pete theja pfü di kinu voya. Süla tsiedo themia, vorkelie pete Niepuu theja kesa ngu di u kinu vo zotuo we mu, u kecha mu sü u kemerüu. Khrista kehou u pete vazhü, isikecü pemvü di a sünunu, keputakecü uko kehou keseu pastor rei pushüwate. Tsie Tsaliko 8:4 nu, themia ha kedipuo di no puo rüli rükraya ga? Morei themia ha, themia no ha kedipuo di no puo sanyüya mu? Kepenuopfü no kiüdi themia ha rüli rükrate ga? No kiüdi themia ha sanyüte ga? Themia ha lhousi rei mesa, dietho, pecü, n nieko chükelie la, no puo sanyü mu puo rüli rükra me? Si mo. Lhousi rei Ukepenuopfü nei kemo le medo chü. Mu sikecü ra vota rüse mu sikecü zieu uko geituo kephouma zieu. Derei Ukepenuopfü puo mhathoko chüshükecü ki, nko ha huo ro nunu nko chü mo. Morei pukeshü nunu uko chü mo. Siliecie, isikeshü nunu Ukepenuopfü mhathoko chülieyakezhü uko siya. Derei Ukepenuopfü themia ha chükecü, puotho puo dzie se di, tsur di puo keleu rheishükecü, puo keha kerhei thesü kechachie rhei tuoliekevi ruopfüu pie, uko gei shüwaketa süsü, puo khrietho, puo keletho, isikecü nunu uko khriepie se di, rükrükecü nunu uko chü rheishü. Süla puo mhakipuorei, puo nya kevitho, puo kekhrietho chü di chükeshü sü rükra motalie kenjü zo, sanyü molie kenjü zo. U nya u khrietho, u kinyi u khrietho sü kekreiko ki khrieko mu rügo kro le di u melou ki ketsu chüyakecü, u no u khrietho morei u nya. Sikecü süko sü uko siyakecü tuoi di Ukepenuopfü rei themia kelhou ha, puo mhodzü ki siyakecü la puo u sanyüte, u rüli rükrate. Mu Ukepenuopfü, u chükeshü Kepenuopfü kecü la, puo süki nu u cha kethau, u kepethau, u rükerügou chü, sidi u rügo rükhie, u chatha, u khruohi, mu japie u tsüketuo, u bu kelhou kevi puo nu lhou tuolieketuo la, kele süko rübei se di u penuoya, Mu süko se di u kelhou nu u chathaya. Süla sietsenu mhara va jokewa, Ukepenuopfü ze keperokecü va jokewa, sicü nyita zorei Kepenuopfüe sü chü la pie se di kemethu lakeshü, sü chü la pie se di kepero lakeshü süsü, sisi vor zo. Adam mu Iv unie Ukepenuopfü ze kepero di teigei thenu kerü kechükenyü kesia kemichie kejü thechü puo nu lhou di, paradise puo nunu lhou di votaliekevi nu, Satan puo ro kesuo we unie tha hau berhowa. Sidi Kepenuopfü ze keperokecü be pesuowa. Derei Kepenuopfüe unie sanyü unie rüli rükrakecü la, Abel, Kain unie bu nu puo rüsuo di kepero la vor morokesuo süsü keseshü. Mu Abel-e Ukepenuopfü kerüsuo nu thenu pete se mu lieliekeshü rüsuo chüpie se di, Ukepenuopfü rüsuo di, Kepenuopfü bu japie puo tsü puo khriekecü rüsuo süsü thashü. Sila vor di themia ha suokecü tsatie, mesi votakecü, sü tsatie va kratakecü ki ze di, Noa kelhou teiki, lhou parkelie nu Ukepenuopfü nei mokecü kelhou zho vorta. Sidi Kepenuopfü süko sü chü kerei pie, uko chükeshü, uko sekebau, Ukepenuopfü ketho tse rhulie moketa la, a themia hikecü kro puo ze di kekhu kekikecü kemhie tuo lhote. Va puo chü kemesawatuo, isidi dzü kepelhiu bu vor di, uko pete pekawa. Derei puo Noa kikru hauha ngukeba la, kedietho, kematho, Ukepenuopfü thezieliekevi, Ukepenuopfü penuo di puo ze keperotuokecü kikru hau kelashü. Sidi uko kelapie uko bu dzü kepelhiu nu rheilakelie chülie di, puo ze kepero lakecü rüsuo chükecü nu, sikecü uko Keriekitho thetha 10 nu süsü silieya. Mu sükemhie di Kepenuopfüe u ze keperokecü, themia bu puo ze kepero di lhouro vikecü chatha süsü puo mhakipuorei hauha khawa mo sü puo gei tuo sikecü Kepenuopfü nu ca kezhatho puo thashüya. Uko Keriekitho kepra 3:12 nu siliekecü, puo Mosa ketseshü di no Ijipt nunu Israelmiako Ijiptmia die chükeba hako ze parliecie. Sidi Horeb kijüthu hageinu rüsuo chüpie a tsücie. Hageinu a ze keperokecü süsü thashücie, isi di puo ketseshü. Mu Mosae Israelmiako rest sekeba hanunu uko ze par di, Tuokepra 3:12 nu siliekecü hageinu rüsuo chüpie se di Ukepenuopfü ze keperokecü süsü chü. Uko Tsali 46:5 cü ki siliekecü, Jihovae hieko metso we, Jihova hieko metso we, isikecü Israelmiako süsü le pezha se. Yahweh hieko süphrakelieu we, süla hieko puo rüsuoya we. Puo hieko süphrakelieu, hieko metso, süla hieko meti di, rüsie rünie mo di, lhouliekevi seyie, lhouliekevi kelhou süsü we, isikecü süsü leya. Uko Israelmia nuoko mituba thenie se kemeyie sekecü uko siya, menorah isikecü puo. Mu uko tsünu, Jihova hieko metso chülie liro, thezatatie, thevitatie, theja, kinyi, mhasi, morei viukecüko se di Ukepenuopfü zayie chüliekevi rükrükecü theja süko sü pie hieko ketsu chüshüya we isikecü. Uko süsü ngulieya, süla sü le pezha se di uko mituba thenie tsü seya. Kepenuopfü uko metso chükecü la isikecü. Süla Ukepenuopfü mu u metso chükecü, u ze keperokecü süsü kiderei puo theja zha shi mu zha vor shi Ketholeshü nu süko sü thupie tsü zo. Kepenuopfü Israelmiako ze keperokecü hau uko va zhü, hako uko pete va zhü, tsie kelhouko rei va zhü, hasie voketa kelhouko rei va zhü, mu vorketuoko rei va zhü zo. Süla Israelmiako ze parkelie ki, uko bu Kepenuopfü ze kepero di, theja kepfü seyie puo chükecü sü Kepenuopfü puo medokecü la, kerüsuo kipru mu kerüsuo ba süko sü chüpie se di, sidi rüdirliekezhü nu rei Niepuu ze kepero di, Kepenuopfü bu uko metso chü di lhou vorkecü süsü ngulieya. Uko thedze leshüko meho vo liro Israelmia lhoukezhü hau nu, takezhü süu nu, ditsi dikho bu pie tuoyakecü sü silieya. Mu ditsi dikho bu süe Ukepenuopfü ze phralieketa kepele bu, kepele rüsuo bau. Mu sü kevor ra sü puo kekuo nei se di, kephouma, kedi, terhuo rhei rüsuo, Ukepenuopfü siyakemoko, mhakipuorei uko penyüyakemo, uko süko sü siya. Mu sü mhapuoe kemo kemhie, mhapuoe kemo kemhie, kecü süsü zo, derei Ukepenuopfü se di mha kezha se chüshükecü, thezho 10 thukeshü tsiekriu, süsie Mosa theu, süsie mana khuyo, süko sü ditsi dikho bu nu tuoya si. Mu sü Ukepenuopfü se di puo zhapu chü pezha thorlie, mu chü hakemhie di a nieko kekhro chü vo zotuo we isikecü, uko ze di ditsi dikho kelie sü kechachie mu kechachie la. Themia ha mhasilie mo, isikecü mha kekra nu medzütalie vi. Leshükhu mhasi sü, u degree kekra chükelie mhasi sü, leshükhu mhasi, leshü mhasi zo. Derei Kepenuopfü mhodzü nu mhasikelie isikecü, Kepenuopfü pie puo metso chükelie, puo pfhükelieu, puo kinu lhou khrükhre baketau sü Kepenuopfü süsü pie se di no lhou vor di mha kesiu chülie we. A kru di lhoukelieu, a pemvü di lhoukelieu, a khriepfükelieu, isikecü te Kepenuopfü keleu liro. Nko, Tsaliko 46:5 cüyo sa phrü puo shütuo. 46:5. Tsü puwate, Kepenuopfü pie puo metso chükelie, krulietuo mu Kepenuopfü puo khro pezituo kecü. 84:3 mu 4 puwate ha. Hau phrüshütuo. Ue, ciekhrienoe puo ki puo nguliete, mu kite no puotho puo la mu puo nuonuoko khapie zhülieketuo la puo kru ngulie. N rüsuo bau zo, harie krodiko Jihova, a Kediu mu a Kepenuopfü, isikecü puo ngulie. Ukepenuopfü geinu khrükhrekelie, khrükhre baketa ki puo pfhükelie ngukelie süsü pushü. Hanu ciekhrieno mu kiteno pera hanie-yo pie se di thakie puo chüshü. Uko kehouki kezha hu chükeshü ki, kekhrü mhatho chükemo nu, ciekhrieno vor puo ke kevitho, puo nunu puo kru puo, puo rüse chüta mecie zo. Mu sü le pezhaya mo. Mu puo, uko ki kevi chükeshü sü, puoe sümhodzü vo baketuo thechü sü, khrükhre tuokecü, khu nu vo puo kru lieliekelho. Tirteikhre vo puo pekawaliekelho. Khu nu kekrei vo puo tecüliekelho thechü sü, süyo pfhülie di puo kru chülieya. Kitie vo di cierie, mhapuorei vo di bieliekelho. Puo mepfhü ga nu puo kru chü pevi selieya. Morei ki kevi sikecüko nunu puo kru chü pevi selieya, chü kemeti selieya. Sidi puo tho tei so se rüta liro, ta tsü tei melo pecie ra nu rühoutuo di, rüsekecü ze nu la vortaya. Mhapuoe puo kru la puo nou mecakecü, sikecü rhiu nu nguya mo. Mu pera ha, nieyo ha mehokeshü ki, unie mhasi krukhre se. Mu Ukepenuopfü puo mhasiu sü thapie se di uko bu mha puo leshü nu kecü liro, Ukepenuopfü kekhrieu khrükhro nu, Ukepenuopfü kerügo dzieu khrükhro nu u ki u kru, u kelhou hau u kikru kese pie thaliecie. Siro no krukhrekecü kelhou nu, krukecü kelhou nu lhou volietuo, isikecü sü pie se di, u bu hanieyo ha geinu thakie kevi ngulie di, lhoulie morosuokecü, Ukepenuopfü ze kepero morosuokecü süsü pushü. Ukepenuopfü sanyü mu penuo di lhouyakezhamia mhasi we. Mu sümia Ukepenuopfü theja ngulie bituo, ngulie petoya. Thedzü nu keriekimia rei kepele dze hau si tso kemo teiki zorei, Kepenuopfü puo tuoyakecü u nunu sü rhu di, sü rhu di u kelhou se menuoya liro, sümia puotou zokecü süsü puya. Süla David huo pukecü, nanyü cü mu kreya, derei merei cü mu kreya mo, isikecü puo puya. Na cü nanyü chükecü, penanare, sisuo, sile, bale, tsule, isikeshü, puo calendar puo kemhie di chükeshü sü medzi di, keriekimia puo najü geinu mha pete tayakecü sü kru di sü die ze di lhouyakecümia, puo BTB rei, puo lha, puo kicüki rei, moe puo kishükinyi süko rei mha pete ta puo toulieya. Derei merei, merei, merei isi di lhoutuoketamia, mha puo mehou, lu rei mehou, hau rei mehou, tsü rei mehou, isi di pena rei si mo, mechü krotho rei si mo, mha kevi kechü kekrothokecü nu rei si mo di, puo tho puo merei die chü di, sidi lhou di kekralie lho di lhoutuolie vi. Derei sikecümia, sa mu zha chüpie mia tsülieya mo we. Sikecümia lhoulieya mo we. Isikecü la nanyü cü mu kreya, derei merei cü mu kreya mo. Isikecü süsü mu terhuo pedie ro lhoulieya. Tsie teiu nu, Ukepenuopfü geinu u mharhü, u kelhouzho rüliko, puotou mecü, isi di takezhü süsü ki kevi jü kelhou we, mu süsü pemvü di lhouzhü liro lhou krukhrieliekecü süsü ba zo. Ketholeshü Kesa nu lerkecü ki, kehou hauha, cha khrü kemeya kra pie se di, themia kijü zieu ki lhouketuo pete tsüshüwate. Mu süla Efesa 3:4 nu 5 nu siliekecü, die kesuo pie nieko ki puya. Die kesuo, isishü, u ngukecü die puo, sü thedzüko ki kevie pie tuo di, pie nieko tsüshüzhie ho. Kehou, isikeshü, mu somia Jisu Khrista zie bu u rhalie di, ngukemezhie nunu kelakelie nguliete shi, süko sü pete kehou hau nu sa phrükeliemia chülie di, kemesa chülieta di, kehou hau bu puo tahi tarho puo chatha, mu kehou hau bu puo kelhou krüu zhü di, meliu rei, kikru rei, mechü rei, chü pevilie kevi, süsü khashü mu, kehoue pete vazhü kecü Kepenuopfü süsü mharhü sü pie se di, voketako rei, tsieko rei, hasie vorketuo, phou rei, tsüshütakecü süsü ngulie we. Kehoue kedipuo ga, kehoue Khrista sedekeshü, uko Mathi 16:18 nu siliekecü. Jisue si pethakelieko se di, nieko a sie supuo ya ga, isi di puo sie medziketuoko ketsoshü. Siro ukoe puo se di chü di, puotei kekra situo rei puo si kebukecü kekra parta. Mia huo puo se, no Johan mia baptaiz chü vorkecü zo. No Jeremia ta pekro, no Elia ta pekro, isi di sie uko kebuta. Derei Pitor-e sie, no rhei tuoyakezha Ukepenuopfü nuo zo, isishü. Sikecü Jisue Pitor sü putuoketa la, n die hauha geinu, Pitor puoca ketsie, mu no rhei tuoyakezha Ukepenuopfü nuo zo isikeshü tsiekrie hauha geinu, a kehou sedetuo we. Isi, Pitor ketsie kecü, derei Tsiekrie hauha geinu isikeshü, Pitor pu phrakeshü, Khrista tsiekrieu geinu puo kehou sedetuo kecü pushü. Hau gei thedze kebukecü kropuo partaya, derei sü puocaue sü. Mu sü geinu Jisu Khrista kehou chü. Mu kehou hauha teigei careu. Hau khrüshü ro khrütuo, hau khalie ro khawatuo. Isikecü cabiu kiu pie se di hau gei shüshü, hau tsüshüwe isi. Khrista kehou we, themia bu Kepenuopfü ze kemevi di, Kepenuopfü geinu kemerü ngukelie kehou. Themia bu Kepenuopfü ze kepero di Niepuu khriepfü di kecha tha vokelie kehou. Süla hauha dieliekevi pupie se di, chazou rei, khenu rei, kelakelie die hau pie puo ne puo petsokecü geinu kelakelie ngulieya. Mu kehou hauha geinu, mha zhapu pete par di sie, Niepuu lie chüya, mu Niepuu khriepfülieya. Kehou hauha geinu, lietho ketsepie se di, dieliekevi kikhau khrüpie se di, siya kemora petso votakecü, sikecü, teigei careu kemhiekecü süsü chüshü. Thie, nhicu khristamia zhapu rünyüshü liro, u kehou hau program kevi, kehou chie kevi rhüshü di sünu vor di Khrista silie we, süla a dzülu pfülie di kepele kro ze, keperonyüya le, isikecü süko sü parya, teigei careu khrüpie puo tsüshüte. Hauha geinu a kelhou, Niepuu medo si vor di a kelhou kesa, kikru, Niepuu theja se di sedelie we. Hau nunu Niepuu lie chü si vo we. Isikecü pete vor di kehou hauha ze di kepero di theja kekhetakecü. Siro kehou hauha zhapue, meyopuo penuolie tse nunu, ze vor hanu theja chakeshü süsü nunu, kehou hauha thuo puo meho puo rügo zo vo di, tuolaketa, teigei voketa ketso kehou zhapu se di, sidi puo mezashüyakecü, thechü mu süsü kehou hauha kecü, süsü ba we. Uko kehou hauha, kemetho kehou mo, derei Khrista zie bu, no mu a khrülieketa, no mu a kejo kemu vawa di, u chü kesa pie se di, chü pekuo pie se di, Khrista la kuokelie kelhou lhoutuoketa, sikecü chü kesakelie, khrükelie, rhakelie, süko sü vor bakecü süsü we. Süla Ukepenuopfüe, sikecü themiau, sikecü süsü rüli rükratakecü, süsü sanyütakecü. Puo zie puo ma kerepie, khrülieketa mau, Kepenuopfü mhodzü, puo ma keretho sü Kepenuopfü mhakipuorei rükra motalie kenjü. Nko thie tei hau nu, kehou teicieu nunu lhou ba. Ngukemezhie teiu mu kehou teicieu nu lhou ba. Süla kehou teicie hau nu ha, puo theja zha thorkecü, ta phi di, Jisu Khrista vor puo kepeleko chü se sieketa tei süsü, uko these kepuketuo tei süsü, tsoketuo nu lhoukebako we, kepele kekrei kro puo liro, sü si kevü kebu di mha kekra nu, ngukemezhie teiu nu kehou teicie nu lhou ba kecü rei, sü si tso motaya. Nko thie Ukepenuopfü guriu nu ta zhü zo. Süla Ukepenuopfü medo nunu kehou chükeba mu sünu takezhü hau we puo thejau. Kepenuopfü medo nu thakecü, puo kehou hau gei puo theja zha thor bakecü süsü rei nko le shivi. Kepenuopfü kehou khrieya. Kekreilamonyü puoe sü depie u tsüshükecü la. Theja ngulieketuo, mu theja ngulieyakecü thechüu, u chatha mha pete bu puo toulieketuo thechüu keseshükecü, süsüla puoe thechü hau nu jashüya, puoe kehou pekruya, puoe kehou rügo rükheya. Süla kehou haue, mha pete nu, u mhodzü nu, Niepuu nuonuoko la kemeyietho we, Kepenuopfü hau rügo pie se di, Khrista vor kemocie hau pekrupie, tsie kelhou, sie kelhoumia bu lhou puotou chülieketuo puo thashü we. Satan-e kedipuo ngu puo rothoya ga? Satan-e Khrista kehou puo vi meti zhükecü hau ngu puo rothoya. Süla kimhiekecü puo nunu u memberko chü ketha chüwatuo shi. Isikecü süko sü puo dorhü kekreikecü nu memberko rei rüchüpie se di, chüketha chü rüsekecü, sikecü tei rei vortaya mu süko sü tsikeno vorliekevi süsü bawe. Uko puotei hau nu kijü gei thepe thesa kere puo pupie uko kede the di sie, ta hizhü. Mu hanu, uko vorkebako kemhiekecüko sü si zo. Niepuu rüsuokenyüko kepele nu khrukhre mu vikezhüko. Derei rüsuonyü ba mo di, mha puo kerüpu nyü keba kekra, a kehou nu member kekra, hau kerüpu pezha se di sie, vor kehou mo ta hivi nu tuota keta. Mu kehouki nu vor liro, mekalie thenyü sie, derei chazou krotho kekrei nu vo liro, mha puoe u ki rei tuo mota kecü kemhie lakecü rei ngulieya. Süla thie haikecü nunu rei u kehou bu mekutaliekevi dorhü kro puorei ba. Uko thie mha kesimia, daru kita di pukeshüko se kemeno se morosuo. Mhasiketa, rünaketa, mhasiketa, seketa ki ze di. Derei ruopfü ki zatie, we, puo kro kekreikecüko rei mu Ukepenuopfü ki zatie zokecü we, hau prei di sie, kehou ze kepecieta sokecü, sikecü süsü we, kekreilamonyü Satan-e hicü puo se vor di kehou rei pie ketha chüliekevi süsü bakecü la. Satan-e kehou vi mu metikecü sü rei mha puo nunu betse betsa ketuo. Sikecü dorhü rei par setaya. Bahurei hieko pastorko sünu mecie se di Satan dorhü süko si morosuotaya. Mu kehou puoe tseu tsate we, mhanu kehou puoe bie pesuo tseu tsa parte we liro, süsü u kenei nune kethezie vi kehekezhü thejau motaya. Derei pfhükecü, ketha kemelekecü, kengunyü mokecü, thenunu terhü chükecü, puo mho keze mha kerhe se balie vi derei, u kehou kekrei, u kepele kekreitakecü sie mha süko sü si vortaya. Sidi society-u bie ketha chüya. Sidi mechü rünau bie ketha chüwaya. Vado kemharü di vo rüna kecü kro puo nu, nieko VDB penuo hiecie. Puotho mha kikecü puo chütuo shi chü pevi seshüle. Derei rünau bu vilieketuo, society bu vilietuoe liro kehou penuoliecie. Kehou haue u chü kemevi tho zhüliekevi, rünau chü kepevi tho zhüliekevi, u va zhü tho zo we, süla süsü silie morosuo we, isikecüko puorei putaya, süla thie uko kehou hauha, kehou hauha mha kezha, mha kevi, pu kekraliekelho mevi sü voryakecü puo kecü la, kehou hauha uko rükhrie sa ke, rügo sa ke, mu uko kehou kerügomia rügo sa ke. Rick Warren puo leshü puo nu, kehou kerügomia rügolie, isikecü puo thu pevi seshü. Mu puo leshü sü u ruopfü kerhe se mehokeshü ki, thie kehou kerügomia rügo motaya. Mu kehou kerügomia rügo ro sü Kepenuopfü ya kepieu zo. Süla mha süko rei le di kehou kerügo hanu, rügo pevi se morosuokecü. Kehou kerügoe mha kekra nu khrukhrekecü, rügo pie puo tuokecü kuokelie kelhou tha nu parlieya we. Thedzü u nhicu ki department kekreikecü bolvü kemetsa se zhü mehoya. Mu kedipuo department puoe te ci, derei department puo nu a rhokecü puo stopper vi se. Puo defend nu ker mu zakecü puo, sidi pukecü puo cü. Mu sükemhiekecü, bolvü si sesekecü kekra balie vi, derei defend tha chüta liro, sü lhotaya. Derei defend vi seta liro sü yalalieya. Kehou ta derei sükemhie di, kehou krükecü, puotei cha di thepie pfülie vi, puotei cha mo di, puotei cha morei doyo puo thepie pfülie vi. Derei ler di kehou defend kevi puo chükelie süsü, kehou la theja, member la theja mu puorei puotho puo la thejakecü süsü baya. Thie kehou lietho kechü hau nu, kehou Kepenuopfü medo puo la takezhü theja pecie torkeba hauha uko le pezha sa di, ai a kinyi we, a melou we, Isikecü kele sü se di, kehou hau ze kepero tha ro, sü thejau vithor zokecü süsü bawe. Thepie pfü vor di, u kehou khrewa rei, kevi puo kemhieta. Puo tou kemo puekecüko thezielie di, theza kevi pfülie rei, peyu kevi puo mhieta. Isidi sikecü nu tata kecü sie, sü zivi kra kraketuo la mo. Morei u za kraketuo la mo. Derei ketho mo, puotou mo. Sü meho di sie, ketho mu puotou ta kecü sie, we thie kehou hauha kekhrieu nue, ta zhü morosuo. Tsie teiu nu, kehou hauha peta pie se di politic puo kemhie, morei club puo kemhie di, mha kevi kechü thechü puo nhie, kekrotho di sikecü thechü puo nhie kecü mhie kecü rei par ta zhükecü, a sü a ki rei sekecü kropuo rei ngushüya. Süla uko charity center mo ho. Süla thie, süko sü le meno se di si morosuo kecü kropuo. Mia kro liro sikecü kerüde kropuo rei nyita kecü la. Korinthiako kerieu 14:3, 4 dzü nu mehokeshü ki, Niepuu dieu pupie kehou va chükecü, süsü kevitho we. Niepuu medou silie di, puo dieu geinu takecü süsü kevitho we sidi, Korinthia kehou ta kekrükecü sü bu shürholieketuo la, Paul-e thukeshü hanu dieu geinu shürholie vi we isidi pushü. Süla Kepenuopfü die hauha, Kepenuopfü die hauha, puo tutu si pevi di süsü geinu takecü süsü puo tutho zo mu, dieu si pevilie mu dieu gei thate we liro Khrista geinu keze puo kecüu vi setaya. Kenu rhekecüu vi setaya. Mu süsü u rüchüpie, u hüpie se di lo peketa, lo peketa u kele, u sirei khrukhreketa kele süko sünu partaya. Thezie nyükecü, Niepuu thezie nyükecü, khashü nyükecü süko sü dojü bataya. Hieko ABCC teiki mhachü lerkecü nu labu metho, lokhu metho. Süla thekhro khro pie se di mhachükecü teiko puo chü vor. U kehou hanu tsüphrü hoki mhacha vokecü ki, u nei se di kere ki, hieko chü ketepfü pishü. Ai, dojü ba we, idi chüshükecü kemhie cü. Mu tsierei ta zhü zo. Mu süko sü Ukepenuopfü la mha chüshünyükecü, khashünyükecü kele süko sü partayakecü, missionary mhatho, missionary le süsü, a chü morokesuo thechü sünu, hieko kehoue süko sü pu pfüzhü we. Hieko zha we, hieko mese we, hieko mede we. Isidi ta partakecü süsü partaya. Nieko missionary mhatho chükecü nu meya se ba. Mha kekra chüshü. Mu nieko dze sishü di u nei baya. Bahurei uko pastor kevitho puo ketsepie se di Myanmar nu tsie mhachü thaketa Reverend Peluseu kikru, nieko puo pese pie uko sünu, uko bu vo di seyie kekrei puo nu mhachü pevi se bate. Mu hakemhie di mhachükezhü süsü kidepuorei vi shi, kehoue, kehou thejaue u chü keshürholiekecü mha kipuorei u kepfhünhe bayakemo, morei u chü kecie siakemo, sikecü kehou thejaue mha pete nu u shüphrapie u tsopfü va phishükecü süsü we. Thechü kehou ra rei, kehou kevi puo batakecü sie, mha pete ta mejü mu puotou partaya. Mialiu, puo krü puo zere kebau, mialiu mia puo zere kebau, puo nie puo di puo pethalie kereu, puo krü puo pethalie kereu, tahi tarolie kereu, kehou nu puotou chülie di Kepenuopfü dieu geinu, puo Kepenuopfü kekhrie silie di rüdiketa sie, sü kemerü kevitho nu puo chüpie se di, themia kevimia puo partaya. Kikru puo Ukepenuopfü kehou thejau se di, kikru kevi puo se ketha süsü, uko kinyi we, kikru sü rünau seyieu chü pevi shüliekecü, sikecü thechü vortaya. Rüna puo, Ukepenuopfü khrüprei rüna puo mu, sikecü kehou puo baketa sie, rüna kevi chü ba, mu rüna kevi chü salieketuo. kemerü süsü ba zo. Seyie kevi puo chülieketuoe, Kepenuopfü geinu zo we. Mha kekreikecü chü morokesuo mhasi tatie kekra balie vi. Derei mha project, mha chü kehekezhü, themia la kevitho we kehou puo bu viliekecü, süsü nunu zo. Mu Ukepenuopfü mia puo bu rei suo di lhoukezhü puo medo mo, puo ro. Süla mia puo suota zhü liro Ukepenuopfü sü bu vilie morosuo bi zhü, puotei puo nu moro puo nu, puo bu vi morosuo bikecü la, Ukepenuopfü süsü chü kesashü kecü sü. Mha puo nunu, morei mha puo nunu, puo rüchü mu puo nyi puya. Uko themia kesuo kirapuo nu vilie di u neiya ga, a kephouma mia puo di rüdikelie, kemhie di, puo bu rei kephouma nunu lhoutuo di rüdikelie sü, süki khrukhrekecü mu, süki u neikecü süsü ba sa mo zo we. Süla Khrista nunu rüdikelie, süsü kehou hauha mharhü nunu süko sü ta praya mu, sishükecü sü kidipuorei themia va zhüya shi sü vithor zo. Ukepenuopfü kinu vor di mia puo chü kedikelie, chü pevikelie süsü puo mevi zha thor sü mia puo, themia puo pethalie kere, puo chü kemezhülie kere sü, Niepuue sü chü kemezhüshüya. Kehoue mia chü keshürho lieyakezha thechü metso we, healing center we. Kepenuopfü haki nu uko kecha rünyü ba, uko ketsu chüpie ba. We kechükenyü ho, u thachü, u kere, u kelho ba liro, we Niepuu mhodzü nu vorkeba sü, u nou u tho chü di chashü, liethomiako chashü liro, sü vi phrelieya zo, vilieya zo. Süla kehouki kezha morei kehouki hikecü nu, krotho hikecü nu, sikecü süsü puo kekuo ba tsi zo kecü, sikecü süsü we. Kepenuopfüe puo garage nu, gari kesuoko, uko vo se vo di ketsolie tuoe di, Kepenuopfüe kehou hau nu themia kesuoko ketso pie vi phreliekevi, sikecü thechüu kecü, we u kemerü süsü, mu kidipuorei sü themia va zhü shi. Fashion, fashion, cü puo mia die nu sikecü puo pu rüseya. Mu tsiteiu, fashion puorei kekrei sete. Bahurei hieko la hieko nyi meho vo liro, hieko kro hieko theca nunu hieko tepha zo pfhütuotaya. Derei tsiedo, pfhetsütsa keta kemhie di, se zo, kerünuo nunu dupfü zhü sü kra sete. Mu sü puo tsiedo nuko va zhütalie vi, hieko va zhü ba motalie vi. Thiedzüko liro, thiedzü rhiu liro hieko va zhütalie vi. Fashion u va zhü, u va zhü mo, u va zhü kecü puo ba. Derei kehoue pete va zhü. Kehou fashion-e pete va zhü. Phichü ketsau, kehou nu puo nei di, puo rha puo hie cü di Kepenuopfü kerüsuo nu ketuo, kidipuorei tsa meshü mete shi. Phichüketa sü kidipuorei zivi zhü shi. Nhicu khriesamia, le pie u nou meca, puo kitatuo shi, isikecü ba kemo. Puo sitalie vi kecü u krü bu, u le pie u nou mecakecü ze ba kemo sü, kehou ze kepero kebau. Puo thuo kehou ra puorei leshü phrü, morei mha puo chü di si vota rei. Hieko no süpfü, puo kehou nu puo nei di khrukhretuo zo. A member sü puo khrukhretuo zo. Puo la u nou thepfu, puo la u nou khrukhre. Puo va zhü tho kenyü takecü. Mu hau phichümiako, khriesarümiako, nhicumiako, kehou no tha no kevi chükelie süsü, no tha no kevitho we. Sü fashion we uko va zhü, süko pete va zhütho we. Thiedzü keriekimia, hau themia tsü puo krü jüte, sa mer chüte, derei thehou theba, no tha no chükelie la, la sier di krüta peyu chü lalie shie, isikecü kro puo nyiya. Thie u kelhou, puo tha kekreikecü nu lhou zhülie vi, u kikru kethachü nu lhou zhülie vi, derei kehou no tha no chüliete we liro, puo mia puo chülie vi, puo miapfü puo chülie vi. Kepenuopfü chathau mu kekuo kezhathoe kehou hanu bakecü la. Mu thie, themia bu kemerü kevi ketho nu, sirei ha sirei vilieketuo sünu parlieketuoe, kehou nunu chü se kepar ru. Kehou nunu mevi kesi ru, lhou kesi ru, süsie puo va zhütho we. Mu thie, kehou nunu mia puo kelhou, nhicu shierei, khriesarü shierei, phichü shierei, puo zhapu kevi baketa süse, themia kelhou nu khrükhrietho kecü zo. Nko thie süla, kehou hauha ki uko va zhükecü, Kepenuopfüe kekrei chü sashü mo zhü lecie. Sidi, kehou hauha khriecie, kehou hauha rügocie, kehou hau la u neicie. Sü de la kevor ru liro, no kehou khrie, kehou rügo, kehou nei di thayakezhau, puo theja u ngukecü, theja sü u gei la vorya. We kehou khriekeshü, kehou mhatho chükeshü, kataya mo. Sü pie kelhou pie kemetho nu shüya mo, de sü tsiepru relaya. Niepuu bu japie se di, u kehou hauha, chü penyi, chü kemeti se sashücie. Sidi kehou hauha bu, u pete zhapu rei chü di, theja kezha, se vor di Niepuu zhapu chü sa morosuo we. Puotei kevi hauha la Kepenuopfü pezie thor we. Krüde kehou chairman kitsa tei nu kepesikeshü. December zha 13, Monday. 14, December zha 14, Monday, nhie ba 11 ki kehou ketuo süu se pesishü. Hauha krüde kehou thelaute, mu tsüphrü pete bu vor binu tsü kieshü, kehou la mha kemeyie huo kerüchü tuo zhie. Hau la rei kecha chü ba nu di se kepesishü. Ukepenuopfü lietho-u Reverend Zakebinyü Pastor puo Niepuu die kesü kerüleko se uko ze kezashü, kehou bu vilieketuo, miali kepele nu baliro, mha pete nu u ya nyiliekevi, u kepele chü penyi mu mhapuorei nu kata lhokecü zhapu tsüko se di kezakeshü la, Ukepenuopfü thezieyawe mu pastor peziewe. Uko tsie thekha nu keze mechü kecha chülie nyü, uko mechü kecha chülie tsüsiu, uko diekepu bu thekha kechau chüshünyü. Uko tsie do Niepuu die uko rüchükelie tsüko se Kepenuopfü thezieshü, uthuo u nounyü huo se di Kepenuopfü ze kerüchü nyü ro, süko se di Kepenuopfü ze kerüchülietuo ke. Kekhrie Kepenuopfü, n pezie mu n za chüyawe. Niepuu no hieko kekhrieko leshü ro hieko pu phralie kenjü, no hieko kekhrieko, Niepuu hieko pu tsi tsolie kenjü. Niepuu, tsiedo no n kituo, n lietho geinu hieko rüchükeshüko, Niepuu hieko hako la kethezie pie n tsüya. Hie kelhou hauha kepele kelhou nu lhoukelie sie, hieko no pie hieko meco chükelie sie, mhapuorei tsopfhütaliekelho, mu mhapuo nu rei Niepuu hieko rünu motaliekelho. Niepuu no tsiedo n kituo geinu mha kezha pie hieko rüchü lakeshü la n pezie we. Hieko n die tsüko geinu n theja ngulie we. Hieko kelhou nu hieko bu tsüko ha medzi di lhoushücie. No hieko kelhou nu hieko meco chülie di, hieko bu Niepuu no hieko chükeshü, hieko bu nu n nuonuo kevitho chünyü di hieko chükeshü, hakoha Niepuu hieko bu n die rükra peso di, hie kelhou nu Niepuu no hieko la nu kedipuo kese pie ba shi, mu no hieko la chüpie keba süha, hieko bu süha va jowa hiecie. Kepele kelhou nu hieko chü penyi sashücie. Hieko kehou chü penyi sashücie. No hieko kehou rüguo si vorkecü mhie di, tsie rei Niepuu hieko kelhou pie n pele lashüwe. Tsiedo rei Niepuu hieko kelhou pie n pele lashüwe. Niepuu hie mhatho peteko la kethezie pie n tsüshüyawe. Teigei keba, kechachie rhei tuoyakezha, kekhrie mu ngukemezhie chükepfü, kekhrie Kepenuopfü, n za tseyawe, n za rhuyawe, n za bu kemeyieu thetse therhu pfükelieu chüliecie. Tsiedo Niepuu zha hanu, n kehou hau nu, no rhalieketa, n nuonuo kekra n kerüsuo nu vor di, kekrothokelie hau la, n thezieyawe, n za tseyawe. No japie pete tsüshü di, hieko bu n thezie kechükuokelie, hieko nu chü perheipie hieko neikuo sakelie teipuo chükecü, hie peleyawe. Bahurei hieko kerüsuo therie nunu vor thela ketso, n zhapu kekreikecü chükeshü peteko la n pezie we. Kekhrie Niepuu no japie, kehou hauha tsüsashücie, kehou hau chü petu kemeti, mu Niepuu kehou hau bu n thezie sa di, n za chü kemeyie sakelie chüliecie. N pezie we, n thezie we. N za bu thetse therhu kepfü chücie. Japie praketa mhodzü, kerheiro puopuo kecü tsü phreshücie. Jisu za nunu cha we. Amen. Amen.